Nabi Ismail sebagai korban Nabi Ibrahim dari masa ke semasa pergi ke Mekah mengunjungi dan menjenguk Ismail di tempat pengasingan bagi menghilangkan rasa rindu hatinya kepada putranya yang ia sayangi serta menenangkan hatinya yang selalu rungsing bila mengenangkan keadaan putranya bersama ibunya yang ditinggalkan di tempat yang tandus jauh dari masyarakat kota dan pergaulan umum. Sewaktu Nabi Ismail mencapai usia remajanya, Nabi Ibrahim AS mendapat mimpi bahawa ia harus menyebeli Ismail puteranya. Dan kerana mimpi seorang Nabi adalah salah satu dari cara-cara turunnya wahyu Tuhan, maka perintah yang diterimanya dalam mimpi itu harus dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim. Ia duduk sejurus termenung memikirkan ujian yang maha berat yang ia hadapi sebagai seorang ayah yang telah dikurniai seorang putera yang sejak puluhan tahun diharap-harapkan dan diinginkan seorang putera yang telah mencapai usia di mana jasa-jasanya sudah dapat dimanfaatkan oleh si ayah seorang putera yang diharapkan menjadi pewarisnya dan penyambung kelangsungan keturunannya tiba-tiba dijadikan korban dan harus diregut nyawanya oleh tangan ayah sendiri Namun, ia sebagai seorang Nabi, pesuruh Allah dan pembawa agama yang seharusnya menjadi contoh dan teladan bagi para pengikutnya dalam ketaatan kepada Allah, menjalankan segala perintahnya dan menempatkan cintanya kepada Allah di atas cintanya kepada anak, isteri, harta benda dan lain-lain. Ia harus melaksanakan perintah Allah yang diwahyukan melalui mimpinya, apapun yang akan terjadi sebagai akibat pelaksanaan perintah itu. Sungguh amat berat ujian yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim. Namun, sesuai dengan firman Allah yang bermaksud, Allah lebih mengetahui di mana dan kepada siapa dia mengamanahkan disalahnya. Nabi Ibrahim tidak membuang masa lagi, berazam tetap akan menyembelih Nabi Ismail sebagai korban sesuai dengan perintah Allah yang telah diterimanya. Dan berangkatlah serta merta Nabi Ibrahim menuju ke Mekah untuk menemui dan menyampaikan kepada putranya apa yang Allah perintahkan. Nabi Ismail sebagai anak yang soleh yang sangat taat kepada Allah dan bakti kepada orang tua ketika diberitahu oleh ayahnya maksud kedatangannya kali itu tanpa ragu-ragu dan tanpa berfikir panjang berkata kepada ayahnya Wahai ayahku, laksanakanlah apa yang diperintahkan oleh Allah kepadamu Engkau akan menemuiku insya Allah sebagai seorang yang sabar dan patuh kepada perintah hanya meminta dalam melaksanakan perintah Allah itu agar ayah mengikatku kuat-kuat supaya aku tidak banyak bergerak sehingga menyusahkan ayah. Kedua, agar menanggalkan pakaianku supaya tidak terkena darahku yang dapat menyebabkan berkurangnya pahalaku dan terharunya ibuku bila melihatnya. Ketiga, tajamkanlah barangmu dan percepatlah pelaksanaan penyembelihan agar meringankan penderitaan dan rasa pedihku. Keempat dan yang terakhir, sampaikanlah salamku kepada ibuku Berikanlah kepadanya pakaianku ini untuk menjadi penghiburnya dalam kesedihan dan cenderahati serta kenang-kenangan baginya dari putera tunggalnya. Kemudian dipeluknya Ismail dan dicium pipinya oleh Nabi Ibrahim seraya berkata, Bahagialah aku mempunyai seorang putera yang taat kepada Allah, berbakti kepada orang tua yang dengan ikhlas hati menyerahkan dirinya untuk melaksanakan perintah Allah. Saat penyembelihan yang mengerikan tiba, Diikatlah kedua tangan dan kaki Ismail, dibaringkanlah ia di atas lantai lalu diambillah parang tajam yang sudah tersedia dan sambil memegang parang di tangannya, kedua mata Nabi Ibrahim yang tergenang air berpindah memandang dari wajah putranya ke parang yang menggilap di tangannya. Seakan-akan pada masa itu, hati beliau menjadi tempat pertarungan antara perasaan seorang ayah di satu pihak dan kewajipan seorang rasul di lain pihak. Pada akhirnya, dengan memejamkan matanya, parang diletakkan pada leher Ismail dan penyembelihan dilakukan. Akan tetapi apa daya, barang yang sudah sedemikian tajamnya itu ternyata menjadi tumpu di leher Nabi Ismail dan tidak dapat berfungsi sebagaimana mestinya dan sebagaimana yang diharapkan. Kejadian tersebut merupakan suatu mujizat dari Allah yang menegaskan bahawa perintah pengorbanan Ismail itu hanya suatu ujian bagi Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Sampai sejauh mana rasa cinta dan taat mereka kepada Allah. Keduanya telah lulus dalam ujian yang sangat berat itu. Nabi Ibrahim telah menunjukkan kesedihan yang tulus dengan mengorbankan putranya, jantung hatinya. Untuk berbakti melaksanakan perintah Allah sedang Nabi Ismail tidak sedikit pun ragu atau bimbang dalam melaksanakan kebaktiannya kepada Allah dan kepada orang tuanya dengan menyerahkan jiwa raganya untuk dikorbankan. Sehingga terjadi ketika merasa bahawa barang itu tidak boleh memotong lehernya, berkatalah ia kepada ayahnya. Wahai ayahku, rupa-rupanya engkau tidak sampai hati memotong leherku kerana melihat wajahku. Cubalah telangkupkan aku dan laksanakanlah tugasmu tanpa melihat wajahku. Akan tetapi, barang itu tetap tidak berani mengeluarkan setitis darah pun dari daging Ismail walau ia telah ditelangkupkan dan dicuba memotong lehernya dari belakang. Dalam keadaan bingung dan sedih hati kerana gagal dalam usahanya menyembelih puteranya, datanglah kepada Nabi Ibrahim wahyu Allah dengan firman-Nya, "Wahai Ibrahim, engkau telah berhasil melaksanakan mimpimu. Demikianlah kami akan membalas orang-orang yang berbuat kebajikan." Kemudian sebagai tebusan ganti nyawa Nabi Ismail yang telah diselamatkan itu, Allah memerintahkan Nabi Ibrahim menyembelih seekor kambing yang telah tersedia di sampingnya dan segera disembelih leher kambing itu oleh beliau dengan parang yang tumpul di leher puteranya Ismail itu dan inilah asal permulaan sunnah berkorban yang dilakukan oleh umat Islam pada tiap hari raya Aidiladha di seluruh pelosok dunia.